Samuel khatna bung 5. Philistiate laka thukhun bawm. Huan Philistia miten Pathian bawm a la ua, Ebenezer apan Ashdod ah a paipih uhi. Philistia miten Pathian bawm a la ua, Dagon in ah a la lut ua, Dagon kiangah a koih uhi. Ashdod khomite a zingkhangpi a a thoh uleh, ngaiin, Toupa bawm ma ah Dagon a mai a leisiin a na puk vialvual mawk hi. Dagon a la ua, a omna mun ah a koih nawn uhi. A zing nawn zingkhangpi a a thoh uleh, ngaiin, Toupa bawm ma ah Dagon a mai a leisiin a na puk vialvual mawk a, Dagon lu leh a khutpek bawm lang nih kitankhia kongpi bul ah a na kikham hi. Huaiziakin Dagon siampu hiam, Dagon in a hong paiten leng Ashdod a Dagon in bul tuni tanin a sik ngam kei uhi. Huchiin Toupa khut Ashdod khua mite tungah a gik a, amaute a hihsia a, Ashdod khua leh a kiang vela omte zangtan hipiin a gawt ta hi. Huchiin Ashdod a miten huchibang thil tung a muh un, Israelte Pathian bawm i kiang uah om gige kei hen, eimah leh i pathiante Dagon tunga a khut a khak a na tel mai, a chi uhi. Huaiziakin Philistia hausa tengteng kiang uah a samkhawm ua, Israelte Pathian bawm bang i loh ta dia, a chi uh. Amau, Israelte Pathian bawm Gath ah puak hi hen, chiin a dawng uhi. Huchiin Gath ah Israelte Pathian bawm a paipih ta uhi. Huchiin huchi a hong hi a, a paipih lai un Toupa khutin huai khua a hihse ta hi. Khomite a neu a lian a gawt vek a, a tung uah zangtan hipi a lengsak hi. Huchiin Pathian bawm Ekron ah a tun ua, Ekron khomiten, Israelte Pathian bawm eite laka mite that dingin i kiang a hon tun ta uh, chiin a kikou vengvung uhi. Huchiin Philistia hausa tengteng a samkhawm ua, Israelte Pathian bawm paimangsak unla, koute leh ka mite a hon thah louhna dingin a omna mun ngei ah pai nawn hen, a chi uh. Kho pumpi ah sihna khop siatna a om a, Pathian khut lah huai khua ah a gik mahmah ngal a, a silouten zangtan a vei chiat ua, van ah a huai kho kikou husa a tungtou hi.